Apa hukum pakai cat rambut di salon bagi wanita? Dia ngecat rambut ini untuk siapa? Untuk suaminya apa untuk suami orang? Karena banyak perempuan sekarang bersoleh bukan untuk suaminya. Kalau depan suaminya macam genderuwo. Begitu dia mau pergi undangan di depan suami orang baru sampai bibir begini aja. Oleh sebab itu kalau dia itu untuk suaminya sendiri, ditutupnya, dicatnya untuk dirinya sendiri, tidak merubah ciptaan Allah. Yang tidak boleh itu merubah, wal mughayyiran merubah. Adapun yang tidak merubah yang tidak layak menjadi layak boleh. Merubah yang tidak normal menjadi normal boleh. Pak Ustaz, gigi saya ini tak normal. Kalau saya senyum takut kan? Boleh saya normalkan? Boleh. Tapi yang sudah normal menjadi abnormal, wajahnya udah normal karena ingin cantik, dibuat masuk biru, merah, hijau. Kena hujan gerimis jatuh. Maka merubah yang sudah normal menjadi abnormal tak boleh. Tapi sebaiknya rambut itu tidak usahlah dicat. Mencat rambut boleh, tapi sebaiknya jangan dicat, karena Nabi mengatakan dalam hadis riwayat Abu Daud, uban itu akan menjadi cahaya pada hari kiamat. Jangankan dicelup, dicabut pun jangan. Kenapa uban bisa jadi cahaya? Apa hubungan uban dengan cahaya? Saya baca kitab syarah. Apa hubungan uban dengan cahaya? Ketika orang melihat uban, ingatlah dia tua, ingatlah dia mati, maka bertambahlah amalnya, makin khusyuklah sholatnya. Itu ditengok uban. Allah, aku minta lama lagi mati. Biarkan aja apa adanya. Tapi kalau melotang-meloteng, saya kalau begini Pak Ustaz, suami saya ini melirik ke orang lain, memang dari muda tuh bawaannya gatal nih, begini. Boleh saya cari, kalau cerita boleh, tapi kalau cerita afdal, maka biarkan begitu saja. Andai istri Ustaz nanti tua beruban, Ustaz suruh celup atau Ustaz suruh biarkan aja? Biarkan aja. Apa hukum bonding meluruskan bonding kritik? Lalu diluruskan, boleh, tak masalah. Meluruskan rambut, tak masalah. Tapi kalau biayanya terlalu mahal, sampai habis dah jatah pakai miskin untuk itu. Asal sudah lurus 2 hari, begulung balik. Habis kena itu saja. Terima saja